Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraib, para tuan-tuan guru, para pejabat yang berhadir, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kehadiran kita barataan menjadi penyebab Allah Ta'ala ridha lawan kita. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita bisa berkumpulan kembali di tempat ini yang sekitar berapa bulan yang lalu ulun hadir di sini, setengah tahun lebih. Hah? Ada yang ingat? Ada penting juga bang mengingatkan itu lah. Dulu ulun pernah ke sini, sekarang alhamdulillah ditakdirkan oleh Allah kembali ke sini dalam rangkaian acara yang sama, insyaallah berbeda cuman dikit. Alhamdulillah semuanya dengan karunia Allah dan tentunya tidak lepas daripada keberkahan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian rahimakumullah, Imam Al-Ghazali beliau mengatakan hamba Allah itu di hadapan Allah tingkatannya ada 3. Hamba-hamba Allah di hadapan Allah tingkatannya ada 3. Ada hamba yang disebut salim, ada hamba yang disebut robeh, ada hamba yang disebut khasir. 3 ini tingkatan hamba di hadapan Tuhannya. 1, hamba itu disebut salim, artinya mun bahasa kita orang nang salamat. Apa arti hamba nang salamat? Gawiannya di dunia ini cuma menggawi nang difardukan oleh Allah, itu salim. Rukun-rukun Islam tuh nang difardukan Allah. Jadi inya sembahyang 5 waktu, inya puasa Ramadan, inya berzakat, inya naik haji mun mampu. Naik haji itu mun kada mampu, kada usah, kada apa-apa, kada digawe karena kada mampu. Ngarannya mampu tuh mampu segala-galanya. Mampu duitnya, mampu awaknya, ada kendaraannya, di sana aman. Itu tuh mampu ngarannya. Mun kada mampu kada usah dipaksa. Bo, boleh lah bo naik haji berhutang. Hei, naik haji berhutang boleh lah. Kredit. Hei, boleh kah kada kah? Nah, jawabannya ada nang kananya nih. Boleh kah kada kan naik haji berhutang? Kada kah boleh kah? Kada. Boleh. Kada aja. Kenapa alasannya maka kada? Amun berhutang tuh berarti belum mampu. Atau kayak ini misalnya nah. Pian ada tahutang 40 juta. Lalu ada orang memberi pian duit 40 juta. Ulun tahu nih pian satorkan ke haji kah, pian bayarkan ke hutang kah? Ayo, ini kasusnya sama duitnya nih. Pian tahutang lawan orang 40 juta, sedangkan pian diberi orang duit untuk menyetor haji. Pian satorkan ke haji kah, pian bayarkan ke hutang kah? Nah, gemet nyewep neba. Saturakan ke haji kah bayarkan hutang kah? Serah haji.
amun pian mangarasi menyatur haji nang mahutangi marangot utangun aku aja kada bayar orangnya tuh lah haji bungol udah curang pasti sari curang. Jadi yang paling nyaman tuh kayak apa yo, amunnya hendak naik haji jangan berhutang-hutang, selesai. Kan apalagi berjual-jual rumah, hendak tulak haji rumah dijual, kehomaan dijual, bulik haji ke mana naik ke gardu lah. Nah, itu tuh dipikirkan mohon kada mampu berarti belum saatnya. Nah, yang mana saudara-saudara kita tahun ini dipanggil oleh Allah ke sana, itulah mereka-mereka yang sudah mampu, yang mendapatkan undangan dari Allah. Mudah-mudahan yang belum merasakan haji dan umrah sesegera mungkin dipanggil oleh Allah ke sana. Rukun-rukun Islam itu digawinya. Jadi sembahyang 5 waktu, nang 5 waktu wara ada suah nyunat orang nek. Qobliyah kada bisa, ba'diyah kada bisa. Orang tuh ditatambahi juga qobliyah, ba'diyah tuh nah qobliyah dhuhur, ba'diyah dhuhur, qobliyah asar, ba'diyah maghrib, ba'diyah isya, qobliyah subuh. Paling kada itu tuh nang kita gawi sembahyang duha, engkawa manahajud, engkawa bawitir pulang. Ini kada sembahyang wara, na 5 waktu ada suah lalu menyunat. Puasa Ramadan wara, puasa 6 Syawal kada, puasa 6 hari bulan Syawal, puasa di bulan-bulan lain kada bisa. Pokoknya Ramadan wara. Bajakat itu kan zakat fitrah wara. Ya mun zakat nang lain mungkin ada aja sebagian saudara-saudara kita nang mampu lah. Nang sarang burungnya panen tarus, zakat diperhatikan. Nang berjualan dihitung bujur-bujur zakatnya nih. Orang ini hanya menggawi nang fardu-fardunya. Maka apabila ada hamba seperti ini namanya salim, orang yang selamat. Dengan modal menggawi nang fardu itu sudah cukup untuk menyelamatkan pian di akhirat kelak. Cukup sudah. Itu pian dapat keselamatan karena menggawi nang fardu. Nah, sekarang tipe yang kedua, ada hamba Allah yang robeh. Robeh itu bahasa kita bauntung, ibarat orang berdagang bahujung. Apa nih orang nang robeh? Di samping inya menggawi nang fardu-fardu, inya pun menambahi lawan nang sunat-sunat. Jadi sembahyang 5 waktu digawinya, qobliyah ba'diyah digawinya, duha digawinya, tahajud digawinya, witir digawinya, macam-macam nang sunat-sunat ditambahinya. Puasa sunat-sunatnya, puasa sunat digawinya. Per bulan inya ada yang puasa hari putih, ada puasa hari hitam, ada puasa Senin Kamis digawinya. Zakat, kada hanya zakat, tapi inya pun melakukan sedekah. Ini orang nang beruntung. Percayalah kita, kada ada sejarahnya orang miskin gara-gara sedekah. Kada ada. Tapi lamun main judi banyak na miskin. Bujur kada kah? Wah ini judi kada lagi nang bahasa sarusop kadang tagah kada lagi. Mainan wah ini di HP, judi online. Nah ini keren wah ini. Mun bahari tahu bian bila hendak bekio atau kadang tagah kalau enggak. Bila hendak masang dadu ka kadang tagah hakon batapak nyamuk awak getel. Itu bahari. Wah ini kita main lagi. Wah ini orang mahadang pengumuman di HP jadi lagi mah maghrib. Bila mau mah maghrib HP jadi tunggui harau mahadangin na 4 angka nang keluar. Judi online. Wah ini orang yang judi banyak na miskin. Karena sifatnya judi itu bila menang ketagihan, bila kalah penasaran. Itu sifatnya judi. Judi di rumah irama menjanjikan kekayaan, jujur, menjanjikan kekayaan. Judi presiden menjanjikan kemenangan, bohong presiden. Oh benar. Bohong jarum merah. Walaupun dijanjikan kaya, walaupun dijanjikan menang, dusta jarum merah mah bohong. Nah, kebanyakannya maulah bangkrut. Bila menang ketagihan, bila kalah penasaran.
akhirnya keluar. Beda dengan orang sedekah. Semakin dikeluarkan harta untuk sedekah, maka Rasulullah menjanjikan mana qasamalun bis sadaqati bal yazdad. Ada berkurang harta karena sedekah, bahkan bertambah. Nang berucap Nabi ini orang nang kada pernah ingkar janji. La yukhliful mi'ad. Nabi kada suah ingkar lawan janji. Apa nang disambat Nabi pasti jadi kenyataan. Jakanya ulun berucap mungkin bisa ingkar, atau pian nang berucap mungkin bisa ingkar, karena kita nih kada kau dipercaya. Lain kayak Nabi kawa dipercaya 100%. Kalau kita nih kawa dipercaya sapaleh apalagi lalakian nih rancak jadi pengkhianat. Banyak lelaki, tipe-tipe lelaki yang pengkhianat. Tapi sedikit pula wanita yang pengkhianat. Banyak kayak juga bini yang pengkhianat. Ada tunggal kami lakian, jadi salah akal. Ya dinto guru aja, serbanyak jalakian atau pengkhianat. Bukan pian gin banyak, dia pengkhianat. Kayak kami, tunggal pengkhianat. Kami ini pengkhianat wajar, karena slotnya kami ini 4 jatahnya kan. Binian Jepang namanya nyambat pengkhianat toh. Padahal menurut Allah kada juga. Kan Allah nama nyuruh fankihu ma qabalakum minan nisa'i matna wa thulatha wa ruba'. Nikahilah binian tuh 2, 3, 4. Nama nyuruh siapa? Allah di Quran. Pian kada boleh sarik nih Quran nih menyuruh. Tapi Allah pun memberikan wanti-wanti di belakang. Silahkan hendak kawin 2, 3, 4. Fa in khiftum alla ta'dilu, mun ikam takutan kada kawa adil, fawahidah, cukup saikum. Mun kada kawa adil, cukup saikum. Tapi mun kawa bang, kawa terus. mun kawa berarti tambah lagi. Mun kawa. Tapi leh binian leh. Mun kebanyakannya binian leh. Kada adil leh. Kebanyakannya kada adil lo leh. Adil kan? Leh. Banyak marabah ke bini anom juga leh. Ada bini tuha leh. Bila sehatnya nyamannya ada bini anom leh. Bila sakitnya kau ada bini tuha leh. Iya kada binian. Oh, bulat suara. Oh, bila udah sakitnya aja binian antar kaku, nyamannya nang anom. Itu taruh saya duit gini tak banyak warna anom, na anom ngarannya orang anom. Awak tuh apa kalah. Ngarannya kisah betulnya bini anom, orang anom kebutuhannya lain orang tuha. Orang tuha unjuki bubur pipa ada bapak. Anom unjuki bubur pipa bememainya. Orang mahir sare ayo martetila ar pakaian repa. Nah, itu. Lah ini Rasulullah nambah ucap, bila orang bersedekah jamin hartanya kada berkurang, bahkan bertambah. Percaya aja biar ini proyek Allah Ta'ala nang maatur Allah Ta'ala. Ketika mengeluarkan sedekah, duit itu memang berkurang dohirnya, tapi langsung diganti Tuhan, langsung diganti oleh Allah. Mau gagantiannya itu langsung diberikan duit juga, ataupun gagantiannya itu diberikan Tuhan berupa kesehatan, ataupun gantiannya itu berupa umur dipanjangkan, ataupun berupa urusan kita dimudahkan, ataupun berupa hajat kita dikabulkan, itu terserah Allah. Yang penting kita melaksanakan apa nang diketujui Allah. Itu aja rumusnya. Nah makanya hidup tuh jangan pamalar. Rancak-rancak bersedekah, bangun guring kita sudah sedekah, hendak guring kawa sedekah lagi, dalam 24 jam banyaki sedekah. Jamin orang nang ketujuh bersedekah hidupnya pasti bahagia. Dibalik pulang mun hidup pamalar pasti kada nyaman rasa. Jujuran tak? Orang pamalar itu dia suah nyaman rasa. Apalagi pamalar lawan diri sendiri, pamalar lawan anak bini, ada nyaman lalu. Makanan hari-hari iwak kering sapa. Bangga gusi tahu iwak kering hadi makan. Duit banyak aja, duit betabala di rumah. Banyak bisi duit menukar
wong Solo kadawane, manungkar Kalijo kadawane, manungkar seafood kadawane. Seafood apa lo seafood? Menghanda tagana kalambuay bang. Mbak nukar Lamongan kadawani, nukar macam-macam kadawani. Duit dipalarakan hakon ya paling harap di rumah hintalo basanga. Awak duit satu yok ngubunguleun. Ingin tujar Al-Quran alhaakumut takatsur. Menumpuk-numpuk harta ini membuat mereka lalai. Hatta zurtumul maqabir. Sekali sudah tabuat ke dalam kubur hanyar menyesal. Kenapa aku kada bersedekah? Kenapa aku kada berzakat? Kenapa aku kada ini, kada itu, kada ini, kada itu? Menyesal. Sudah dalam kubur menyesal kawala lagi babulek. Ada orang babulek keluar bahasa. Mbah mati keluar bahasa pulang. Kira-kira dia sinan buka pian mentah bakawan kayak itu. Hanya semalam jurang mati. Ada saruan sekalinya dihiga seorang. Berpikir kawan makan dihiga. Apang? Padahal orang mati jadi hantu wara. Amun hidup pamalar pasti kada nyaman rasa. Makanya pian kalau Allah menitipkan nikmatnya lawan kita di dunia ini, nikmati bujur-bujur, nikmati yang diberikan Allah kepada kita, jalani, nikmati, syukuri. Pasti harta itu semakin diberkahi oleh Allah, semakin nyaman dan merasa barokah. Nah ini hamba yang robeh, hamba nang beuntung. Di samping inya menggawi nang fardu, inya pun menambahi nang sunnat-sunnah. Tipe yang ketiga disebut Imam Ghazali khosir, orang yang rugi. Siapa orang nang rugi? Jangankan hendak menggawi nang sunnat, nang fardu aja ditinggalnya. Ini orang yang rugi. Sembahyang 5 waktu parai kali 5-nya. Ada lagi belang kambing, belang hadangan, pulos hirangnya, parai lalu-lalu, subuh malandau, tengah hari istirahat, kulir bergerak sembahyang, kamarian rahat begawi, maghrib keuyuhan, isya teguring, full 5 waktu perai. Kalau sudah pian sembahyang 5 waktu ditinggal-tinggal, kayak apa hidup hendak barokah? Ulama pernah menyebutkan ada 3 yang menyebabkan rumah kada berberkat. 1, di dalam rumah itu pernah terjadi zina. Dalam rumah itu pernah terjadi zina, maka rumah itu berkahnya dicabut oleh Allah. Makanya pian hati-hati, amun hendak menukar rumah tuh dicek-cek dulu. Ini bahari naman dia mi rumah ini siapa? Lah aja tuh bahari rumah tuh tempat kumpul kebo, jangan ditukari. Kecuali pian hendak manukari itu amalannya macam-macam, banyak nampian bejai, mungkin hanya berberkat pulang. Nah rumah yang pernah terjadi zina di dalamnya, berkatnya dicabut oleh Allah. Yang kedua, di dalam rumah itu rancak babuangan nasi atau wadai-wadai nang kada tamakan sampai babasian. Orang tuh diberiakan mau kada tamakan, ini kada di rumah babasian. Nah perbuatan tabdzir, Al-Quran mengatakan innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Orang yang melakukan tabdzir itu dangsanaknya syaitan. Yang ketiga, orang nang di dalam rumahnya ada nang kada sumbahyang. Makanya hati-hati, cek bini pian, laki pian, anak pian, cucu-cucu pian nang diam di rumah pian sembahyang apa kada? Bila kada sembahyang, rumah pian kada berberkat. Atau makanya boy, nak cari calon minantu itu salah satu kriteria calon menantu idaman K7 Batapeh. Pahamlah? K7 Batapeh itu artinya orang majelis, orang pondok, orang soleh. Itu betul tipe menantu idaman. Lawan orang K7 Batapeh itu mintuhane lakas bisi cucu. Nah, karena tapeh itu praktis, tinggal singkai kene kan selesai. Nah beda dengan salawar. Mun salawar kan salang macul panding, macul seliteng, melurut pulang kan 3 kali tungrap gawian. Hanya maka kata pacul, mun tapeh kada tinggal set singkai selesai. Makanya talakas bisi cucu bila minantu tu K7 Batapeh. Pahamlah? Paham kada kah?
Nah ini tipe hamba-hamba Allah di hadapan Tuhannya. Ada yang salim tadi selamat orangnya cuma menggawi nang fardu-fardu. Ada yang robeh di samping menggawi nang fardu inya pun menambahi lawan nang sunat-sunat. Ada yang khosir, jangankan yang sunat nang fardu aja ditinggalnya barataan. Pertanyaannya sekarang kita masuk tipe yang mana? Apakah salim atau robeh? Pilihannya cuma dua, salim apa robeh. Kalau khosir jelas pian rugi dunia akhirat. Nah mudah-mudahan kita nih kawa termasuk yang robeh, orang nang beruntung dunia sampai akhirat. Mudahan kawa beruntung dunia sampai akhirat kita nih barataan. Mudahan. Nah malam hari ini kita nih salajur penggalangan dana yang duitnya digunakan gasan apa bro? Gasan kawin. Gasan pondok pesantren. Duitnya kita gunakan gasan pondok pesantren. Insyaallah infak pian, sumbangan pian digunakan untuk pondok pesantren sabilul muttaqin. Pondok pesantren Sabilul Muttaqin. Insyaallah kita kumpulkan dana malam hari ini tahap pertama pengumpulan dana tadi sudah melewati penjualan hintalo pinarang di orang kampung. Sakti hintalonya bisa menarangi. Nah, imbah itu tahap kedua kita akan edarkan selendang, mudah-mudahan pian berkenan maisiakan sebagai tabungan akhirat pian. Ulun mohon minjam selendang beberapa buting dari guru-guru, minjam selendang yang punya selendang ya, terserah mau kotak aqua mau selendang paluas mau sedikit. Minjam selendang guru Rijani, itu selendang Sidin, itu selendang Pak Kiai. Banyak aja selendang, minjami. Mana petugas minta tolong dibawakan. Kita penggalangan dana untuk membantu syiar dakwah Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan yang berkenan menyumbangkan hartanya, Allah Ta'ala panjangkan umurnya, Allah Ta'ala sehatkan badannya, Allah Ta'ala luaskan rezekinya yang halal, Allah Ta'ala kabulkan segala hajatnya, hajat dunia maupun hajat akhirat. Sambil kita mengedarkan itu, ada beberapa barang yang insya Allah akan kita lelang. Pertama, ini ada cincin. Gonolnya. No, matanya nah. Namanya tangan gana-gana lepas nih nah. Ini nih, nah. Ini dibawa mulai Makkah aja. Ini cincin pertama akan kita lelang, cincin dari Pak Kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Andak harga berapa? 500. Tanya aja. 500? Hah? 500? Mana yang bersuara? 500? 500.000? 500? Minion deh nyatanya kan dapat nyahot dah. Lain pakaiannya. 500? 500? Satu kali, dua kali, 1 juta. Mana? Di mana? 1 juta rupiah. Ada di sebelah kanan. 1 juta. Satu kali 1 juta. 2 kali. Yang penting menyambat duitnya ke bawah ada bapak. Di TF aja. Transfer. 1 juta. 1, 2, selesai. Terima kasih kepada yang menyahut sebesar 1 juta rupiah. Mudah-mudahan hajat pian dikabulkan oleh Allah. Ulun ini ada juapang bawa cincin, tapi ulun buka harga dengan harga yang fantastis. Tujuannya mungkin kami berbagi berdua. Kenapa guru cuma bagi dua? Ini cincin yang ada di jari manis ulun sebelah kanan. Ini berlian semuanya. Yang bisa melihat kilauan berliannya. Nah, itu. Ini ukuran
ukuran apa namanya liangnya atau apa 17, ukuran 17. Ini berlian semuanya. Kalau ada yang minat, kami buka dari harga 25 juta. Medahkan waraha. Bilanya berkenan menyahut silahkan angkat tangan. Ada yang lebih ke atas dari 25 juta, syukur. Tujuannya insya Allah kalau itu tembus demikian, penggunaan duitnya satu untuk majelis yang sedang ulun bangun ada di Keluar. Yang kedua, sebagian pun disisihkan untuk pondoknya Pak Kiai. Ini cincinnya ada di tangan jari manis ulun, bisa dilihat di belakang. Ini Aish di zoom. Iya. Ini berlian murni. Berlian semuanya kami buka dari harga 25 juta. Kalau ada yang minat nantinya silahkan berhubungan langsung dengan kami. Sambil menghadangi bakul leleng, bisa kita lelang sebagian dari yang ada. Selendang. Ada yang minat langsung aja bercepat aja kita nah. Bismillah, ada harga berapa? Berapa? Hah? Berapa aja? 2000 dedur menjualan ini. 2000 pintol aja. Nih kalaunya ada yang minat 200.000 kah Pak Kiai? Kalau ada yang minat yang ini yang tipis-tipis nih 200.000 silahkan ambil ke depan. Yang tipis-tipis seperti ini. Hah? Kenapa Bu? 200.000 antar ke Ibu. Kalau ada lagi yang minat silahkan angkat tangan. Tapi yang tipis-tipis. Ada yang andalnya lain pakai. Ini talarang harganya sedikit. Belum tahu ya harga selendang tuh. Nah yang ini yang salur nih talarang dikit. Kalau ini 400.000. 400.000 kalau ada yang minat silahkan acung tangan. Nah, tapi yang tipis-tipis tuh 200 sedikit barata. Siapa yang minat ambil lawan panitia. Atau panitia bawakan situ tawarakan siapa ada yang hendak. Kalau ini nih 400.000 tak andal nyaman bersalimut pian hari dingin. Yang tipis-tipis tuh 200 saja kalau ada minat. Yang kandal ini 400.000. Kalian bawa duit kada bapak kawah aja anu nggih. Nah kemudian dari ulun ada 3 barang yang spesial akan ulun lelang khusus dari ulun pribadi. Ada 3, 1 selendang, 2 baju gamis, 3 tapeh. Nah ada tahu nah tapehnya merek Mangga. Ada 3 barang yang di awak ulun bacang dilelang, selendang, baju gamis, tapeh. Yang pertama akan kita lelang. Bismillahirrahmanirrahim. Tapeh ingin berhula. Acul. Gimana jual? Nah, tapehnya nah. Merek Mangga. Nah. Ada merek Winning ada. Merek Mangga nah. Bismillahirrahmanirrahim. Tapeh, hendak harga berapa? Berapa? 100 murahnya. 300. Duitnya gampang. 300. Berapa? Tating tangan 4 kah? Berapa Cal? 1 juta. Nah ajil orang tahu di beges 1 juta Jesiden 1 juta rupiah 1 juta 1 kali 1 juta nama colnya ada mah tapi lagi ulun 1 juta rupiah
1 juta ada lebih? 1 juta. Mungkin nanti hurufinya. Berapa? Tambah berapa? Tambah tating je tangan sampai di atas sih bengang telinga. Tambah berapa? Tambah 200. 1.200.000. Apa kabar Rachel nang 1 juta? Ayo. Arasik. 1.200.000. Hah? Kada? Kada jadi? Oh, boh. 1 juta tetap jelai. 1 juta tetap. 1 juta ada lebih? Bo. Nah, 1.200.000 di bawah tuh belakang andang. Oke. 1.200.000. Bos sawit kah? 1.200.000. Bos walet. 1.200.000. 1.200.000. Cel apa kabar? Nambah kah? Iya. 1.200.000. Tambahin 100 gitu. 1 kali, 2 kali. Kurang ya. Selesai. Kami ucapkan terima kasih kepada yang menyahut 1.200.000. Tapihnya diambil setelah selesai acara. Wah, ini kenapa macual aku? Betul akal kawan. Barang yang kedua, bismillahirrahmanirrahim. Selendang yang ada di bahu ulun, hendak harga berapa? 500. 1 juta. 1 juta. Ayo. Rasa-rasanya selendang ini terlarang pada tapih bang. Ada murah pada tapih. 1 juta rupiah. 1 juta. 1 juta. Duitnya gampang aja. Kada bayar malam ini deh bapak. Asal jangan bayar esok. Bayar esok kada boleh. Bayar duit. Karena kau bayar esok. Lewat transfer bayarnya ada apa aja. 1 juta. 1 juta. Di mana orangnya? 1.100.000 jar ibu-ibu. Tangah 2 juta ujar bapak-bapak. Apa kabar bu ibu? Oh bu ibu. 1.500.000 di atas panggung. 1.500.000. Cincin ulun tadi yang ada minat silahkan dipikirkan. Berlian asli, bisa pian cek alat pendeteksinya. Kalau ada bisi silahkan cek berlian asli nih. Ada di tangan ulun. Buka harga tadi 25 juta. 1.500.000. Kenapa? Loin. 1.500.000 selendang. Ada lebih? Ada lebih? Pikirkan pian sambil. Rp1.500.000. Tahadangan mikirkan sorban. Banyu bakas kinuman ulun berapa? Nah kujuran 50, 100 kah? 100. Ada lebih? Atar 100. Alaran. Pesawat 10 buntul, kampung parut 1 juta. Selendang 1.500.000. Pun 1.600.000 di luar pagar. 1.600.000 di luar pagar. Apa kabar nang tengah 2? Apa kabar nang tengah 2? Pun 2 juta di atas panggung. Apa kabar nang 16?
juta. 2 juta di atas panggung. Termasuk. 2 juta. Coba kada payo ka. Diganti. 2 juta. Bos, ya apa bos? 2 juta. Kayak nah lu malabuh na. 2 juta. 2 juta. Ramai bener. Ini mengandungkan maka mengandungkan 2 juta. 2 juta rupiah. 1 kali 2 juta. 1 kali 2 juta. Minta rela lah, minta kajut-kajut. 1 kali 2 juta. 2 juta. 1 kali 2 juta. Sekedar tambahan pengumuman, di luar pagar situ ada dijual foto-foto pribadi ulun yang duitnya digunakan untuk pembangunan majelis ulun yang ada di Keluar. 1 foto 15.000, ambil 1 bayar 100 lebih baik. Ini resmi dirilis oleh pihak majelis kami, bukan abal-abal. Makanya kau aja Bang Nokat. Itu ada di luar pagar. 2 juta. 1 kali 2 juta. 2 juta 100. Apa kabar dengan 2 juta? 2 juta 100. Lambat naiknya nah. 2 juta 100. Berapa? 2 juta 100. 1 kali 2 juta 100. 2 juta 500 di panggung. 2 juta 500 di panggung. 2 juta 500 ada di panggung. 1 kali 2 setengah. 1 kali 2 setengah. Baju ada bang lagi nah. 1 kali 2 setengah. 2 juta 500. 1 2 3 juta. mana orangnya? 3 juta rupiah. Deal. Apa kabar dengan 2 setengah? 3 juta. 3 juta. 1 kali 3 juta. 2 kali. 3 juta. Ada lebih? Nah, ada lagi. Ya udah. Selesai. Diantar 3 juta rupiah. Terima kasih banyak. Barang terakhir, baju di awak ulun. Andak harga berapa? Berapa jal? 1 juta jajal. 1 juta? 1 juta rupiah. Berapa? 1 juta 500 jarjelai. Berapa? 5 juta ada di panggung. Masya Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. 5 juta. Ayo apa kabar Jal? Lima juta. 5 juta ada di panggung. 1 kali 5 juta. 5 juta. 5 juta. 1 kali. 2 kali. Ada lebih? 3 kali selesai. 5 juta rupiah. Kenagin macol. Koi nagin. Terima kasih kepada yang menyahut lelang sebesar 5 juta rupiah. Mudah-mudahan hajat pian dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cincin tadi ulun buka 25 juta. Siapa tahu ada yang minat, silahkan berkomunikasi langsung dengan kita. Kalau ada yang minat.
Ini barang-barang yang ada, kalau ada yang minat langsung 200. Atau hendak dilelangkan kah oleh Ustadz nih, mau hendak ulun uyuh dah. Ada barang nada nih mau hendak dilelangkan nih. Ulun pun, kenapa? Bagaimana? Nah, baju di awak Guru Rijan nih, hendak harga berapa? Ini ukuran berapa gerak? Ukuran L lah. M. Nah, M, Sidin M. Nah, baju di awak Sidin berapa? Sidinnya lelang aja, Pak. Amok nyembini. Jangan dilelang aja nyembini. Baju di awak Sidin berapa? 500. Berapa, Cak? 1 juta. 1 juta rupiah? Ada lebih? 1 juta. 1 juta rupiah? Apanya, Jal? Atar. 1 juta? 1 kali 1 juta? 2 kali? 3 kali. Selesai. 1 juta rupiah. Guru baju pian. Pacul. Kena gil macol. Kena aja. Nah, alhamdulillah Allah Ta'ala izinkan kita berpartisipasi malam hari ini untuk bersama-sama membantu syiar Islam, dakwah Islam, yakni melewati pendidikan yang ada di pondok pesantren. Dan pesantren saat ini memerlukan dana untuk pembangunan. Alhamdulillah kita diizinkan oleh Allah untuk ikut andil di dalamnya. Nah, mudah-mudahan ikut andilnya kita di dalam dakwah ini membuat Rasulullah senang lawan kita berataan, dan mudahan Allah Ta'ala ridho lawan gawian kita dan menjadikan kita berataan masuk surga bersama Nabi bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridho, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunggu aku besok lagi ceramah. Demikianlah tadi tausiah agama yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Guru Muhammad Yanur. Acara yang selanjutnya yaitu doa sekaligus penutup kepada beliau Tuan Guru Muhammad Yanur untuk membacakan doa. Fa'alaihi tafadhal. Ngồi để tôi mấy luôn à? Ngồi tôi mấy cái